Sul cont di Damasc. Amat e Arpad a son plenis di vergogne, parcè che a àn sintude une brute gnove. Si scjassin tant che il mâr pal spavent, no rivin plui a stâ cuietis. Damasc e je scanade, le àn fate scjampâ e le à gafade la trimarole. Le àn gafade spavents e dolôrs, come une parturient. Cemût mai no ese stade bandonade la citât de glorie, la citât de gjonde? Par chel a colin i siei zovins tes sôs placis, e ogni om di vuere in chel dì al starà cidin. Sentence dal Signôr des schiriis. O impiarai un fûc cuintri des muris di Damasc, e al glotarà i palaçs di Ben-Adad. Sul cont di Chedar e sul cont dai reams di Cazor, che Nabucodonosor, re di Babilonie, ju veve vinçûts, il Signôr al dîs cussì: Jevait in pîts, lait sù cuintri di Chedar, e fiscait i fîs de jevade, che a gafin li lôr tendis e i lôr trops, i lôr telons, dut il lôr furniment, e i lôr camei che ur sedin partâts vie, che si berli cuintri di lôr, terôr di ogni bande. Scjampait, scjampait di dute corse, lait a parâsi tai lûcs rimîts, int di Cazor, al dîs il Signôr. Parcè che al à prontât un progjet cuintri di vuatris, Nabucodonosor, re di Babilonie. Al à inmaneât un plan cuintri di vuatris. Jevait in pîts, lait sù cuintri di une gjernazie cuiete, che vîf pacifiche. Sentence dal Signôr. No à puartis e no à gatârs, e vîf rimite. I siei camei a deventaran une prede, e la sdrume des sôs mandris un rafat. Ju dispierdarai a ducj i aiars cui timplis sbarbirâts, e di ogni bande o fasarai plombâ la lôr disgracie. Sentence dal Signôr. Alore Cazor al deventarà un cof di sjacai, un lûc fiscât par simpri. Li nol sarà stâ plui nissun, nol metarà sù cjase nissun fi di om. Peraule dal Signôr a Gjeremie, il profete, cuintri di Elam, tal imprin dal ream di Sedecie, re di Gjude. Il Signôr des schiriis al dîs cussì: Ve chi che o soi, o stoi par crevâ l'arc di Elam, primizie de sô fuarce. O fasarai plombâ cuintri di Elam i cuatri aiars des cuatri bandis dal cîl, e ju dispierdarai cuintri di ducj chei aiars, e no sarà gjernazie là che no rivin i dispierdûts di Elam. O fasarai spirtâ Elam denant dai siei nemîs, e denant di chei che a smicin a la lôr vite, e o fasarai vignî daûr di lôr une disgracie, il fugôr de mê rabie. Sentence dal Signôr. E o mandarai cuintri di lôr la spade, fin che no ju varai fruçâts. O metarai alore le mê sente in Elam, e o fasarai murî il re e i princips. Sentence dal Signôr. Ma al sucedarà che tal ultins dîs o tornarai a meti in pîts il distin di Elam. Sentence dal Signôr.